Mena ze tingchua mai i a huingkume namai gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ge haimena ze kelum. Namai kepeikeu zi 21 kum 2023 naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai ra de lei. Damai lut ge anui ram dei India kedei ge film i kakesangbe The Kerala Story release tew lube changge chibe film ge actress tew ze kantabe pui Sonia Balani kacheube pui du ze Asifa gu pa ne role tewbibe ziegene pechung ze tewchat ra hangge kedung tau gai ze kehei tau gai lei ze sa lei. Zai The Kerala Story ge actress tew ze kantabe pui Sonia Balani ze Uttar Pradesh state me kau lei ze sa lei. Ndamai ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Japan kedei Hiroshima ge G7 Summit ntau kanduibe zai chige mâ kahekibe ge tatchang gai lu ze Japan kedei ge anui ram dei India kedeime ramme bamme ramme du ze pa ne hedau tau gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che chige ntau kanduibe zai chige mâ hekibe ge Ukraine kedei gu rezie tewbe peu Vladimir Zelensky du du anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne hedau tau gai de lei ze kacheu lei. Chirun mak che America kedei gu rezie tewbe peu Joe Biden du du hedau tau gai zai Japan kedei gu baudipei Prime Minister du du hedau tau gai de lei ze sa lei. Chige G7 Summit ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne ting ketiebe gene Ukraine kedeime nai Russia kedeime pesi sia ze hereitew ze bamme du ze tew nsau ra hangge du pa ne chige ze sa tau gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak che anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ze kerai beting zai peting ketie gene du Ukraine kedeime nai Russia kedeime kakge hereitewbe du ze tew nsau ra hanggene Russia kedei gu rezie tewbe peu Vladimir Putin du ze peka peka kane phone du tewtau zai rang gai tau tau de lei ze kacheu lei. Zai chige G7 Summit ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne du country zai me gu kedei kecham kechambe ze kat kat gu country hereu du chi ra lei ze du rangtau gai de lei ze sa lei. Zai pa kenabe ge country kena kakge ndaikie ga ze pesi sia ze ndaikie ga ze kat kat tu hezum hena ze bam leu se du kedeirei ge bomb sia langbe parmanu bomb kacheube zai atom bomb du ane teita tew ta ra de lei ze du anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne du chi G7 Summit chige ntau kanduibe zai chige meeting tewbe ge sakeu gai de lei ze sa lei. G7 Summit kacheube zai chige meeting tewbe G7 ze ere dei dige peran kechi kechibe kedei ramme hero lu ze aize G7 Summit zai pebau zai penui gu group ze pungkau lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei NHAI me ne kedeirime suage world record ze tewlia gai de lei ze kacheu lei. Chi world record NHAI me ne tewlia gaibe ze Uttar Pradesh State Bundel Shahar ge gari mpuiki tewbe ge kunta 100 ge kilometer 100 gari mpuiki ze i ne ze teleu nchi chak gai de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei ge bank dibe RBI, Reserve Bank of India me ne chuna anui kechak rangkâng teita tew ze bambe changna leusi du ze teita tew de ra zai circulation gene hela tei mbia rabe lam ge anui haimena ne chi du chi zai ngau du ngau ze bam la lu gu de lei. Kane leusi du anui kat kat point point tew ze anui chi mak ka tew du lakbe ziegene ningnui haimena suage ndu lia gai ra de lei. Aibe changna leusi teleu patbe ze anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne kum 2016 kum ge pa ne Prime Minister tew zai pa ne baudipei tewbe ge pa ne kechak rangkâng 1000 leusi benai 500 leusi du ze tew ngga lu ze changna leusi benai kahechibe 500 leusi ze teiwang gai de lei. Kagene anui ram dei India kedei RBI, Reserve Bank of India me ne aize changna leusi ze kum 2016 gene 17, 18, 19 ge aize changna leusi ze kahechibe ze teleu ta di kau de lei ze sa lei. Kagene chuna riak kechangbe du aize changna leusi ze kahechibe ram du pat che bambe be ziegene anui ram dei India kedei RBI, Reserve Bank of India me ne aibe changna leusi zu ze ita tew ta de ra hangge heki keu gai kakedai de lei ze sa lei. Zai aibe changna leusi ngkau tatewbi ne tew ngga lau zai kau tatewbi ne aibe du ze circulation gene hela tei mbia ra lau dezai nane chunage black money ketikbe kechak rangkâng ki kesang dibe ziegene aibe changna leusi zu ze tew ngga ra hangge anui ram dei India kedei RBI, Reserve Bank of India me ne samria tew gai de lei ze sa lei. Chuna RBI, Reserve Bank of Indiame ne anui haimena kechak rangkâng tei tatew ze bambe changna leusi du ze circulation gene hela tei ’mbia rabe ze tat tibe tingkum kum 2016 kum ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne chang kat leusi benai a haimengeu leusi tew ’nggabe ting gum ze keleu lia zane pa ma ku lei ze sa li. Nang taige chunage keuna kechum pe keu lamui zai nang hechit keu hezi 30 lungki ge aibe changna leusi ze nang ba ge bam zai nang taige bam dizai nane bank ge ze pei gai nei mak dizai nane hiaktu ne laube ze ningnui haimena suge chitau gai de lei. Anui ram dei India kedei RBI, Reserve Bank of Indiame ne sanchi chak ze hechit keu hezi 30 chang dizai nane aize changna leusi ze tat tat le sui gu de lei ze sa li. Zai aize mimi gene helei ra zai bank ge mi ne submit tew gai ra lei dizai nane nang bankme tat lu ze submit chane tew dau dui kagene hiak ra lei dizai nane namai kepeikeu zi 23 gene aibe kechak rangkâng changna leusi ze hiak chu gu lei ze sa lei. Mi gene mi gu bank account ze pe gu bank kecham kechambe bam gene lat kai ze bam leu se du anui ram dei India kedei RBI, Reserve Bank of Indiame ne rang gaibe besai sui ze kedau daube bank leine ge aize kechak rangkâng ze hiak dau dui lei ze kacheu lei. Kagene aize kechak rangkâng hiak lu ge changna leusi 10, chang 20 perie ze kechak rangkâng ze helei ra ge pei ma ku lei ze kacheu lei. Chibe ziegene nang tingnai mipui kat ge nang ne kechak rangkâng nang taigene bam zai helei ra lei dizai ne du changna leusi 10 10, chang 20 chang 20 rune nang ze helei ra lei ze sa lei. Anui haimena aibe changna leusi RBI, Reserve Bank of Indiame ne tei tatew ta di ze circulation gene tei ’mbia ni rabe lam gene ziemmena kekieme zai meram kelu gu group ramme ge du mimi gene du ngau ze bam la lu gu de lei. Kane leusi du chî makme hanggene du ningnui haimena ze aibe video ze share tew gai laube ze kiam gai de lei zai chirun mak ze ningnui ne aibe video changna leusi tei tatew ta di rabe peireige ningchi kesang mak zai nangnui ne ning wangchang labe bam dizai nane comment section ge comment tew gai lau kacheube ze ningnui haimena suge chitau gai de lei. Namai kepeikeu zi 21 kum 2023 naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena ze video share tew zai subscribe, like, comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui ’nsangne pi gai zai ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei.